Vamos a leer entonces Primera de Pedro 1, 13 al 21. So we're going to read 1 Peter 1, verses 13 and on. Por tanto, ceñid los lomos de vuestro entendimiento, sed sobrios y esperad por completo en la gracia que se os traerá cuando Jesucristo sea manifestado. Como hijos obedientes, no os conforméis a los deseos que antes teníais, estando en vuestra ignorancia, sino como aquel que os llamó es santo, sed también vosotros santos en toda vuestra manera de vivir. Porque escrito está, sed santos, porque yo soy santo. Y si invocáis por el Padre, a quien sin acepción de personas juzga, según la obra de cada uno, conducíos en temor todo el tiempo de vuestra peregrinación, sabiendo que fuiste rescatados de vuestra vana manera de vivir, la cual recibiste de vuestros padres, no con cosas corruptibles como oro o plata, sino con la sangre preciosa de Cristo, como de un cordero sin mancha y sin contaminación. Vamos a repetir ese 16 todos. Porque escrito está, sed santos, porque yo soy santo. Vamos a repetirlo en inglés también. Be holy because I am holy. Amén. Vamos a repetirlo. Be holy because I am holy. Because I am holy. Wow, that sounds good. Pueden sentarse. Sé santos, porque yo soy santo. Be holy because I am holy. Dios es 3 veces santo y los ángeles y los querubines están diciendo santo, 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 3 veces santo por toda la eternidad. God is 3 times holy. All the angels and the cherubims are singing holy, holy, holy. God is holy. Y cada vez que los ángeles dicen santo debe de ser porque deben de tener una experiencia poderosa y que emana de la presencia de Dios, y por esto ellos dicen santo, santo, santo. I can imagine that they say holy, holy, holy because of the very presence that just impacts them. Esto lo decía un pastor que es muy usado en la sanidad y en la búsqueda de esa presencia de Dios. A pastor said this who God uses him in healings, and he had this experience. Y Dios lo ha usado durante por lo menos los últimos 30 años. And God used them for about 30 years. Y el Señor le dice a este evangelista, le dice, pero te voy a usar aún más. And the Lord told this evangelist, I want to use you even more. Y él dice, pero no entiendo, Señor, yo pensé que yo ya te conocía, Señor, que habíamos hecho bastante, porque va a través del mundo y ve milagros y campañas inmensas. And he didn't understand. He said, God, how more? I already know you. You take me to campaigns and I do so much. Pero el Señor nunca podemos conocerlo lo suficiente aquí en esta tierra. But here on earth, we could never know enough of the Lord. Nunca podemos sentirnos satisfechos. We can never feel satisfied. No te sientas ya contento con simplemente el servicio del domingo. Don't feel content with just coming to church on Sunday. Dile al Señor, yo quiero más. Tell the Lord, I want more. No es suficiente. This isn't enough. Es el comienzo apenas. This is just the beginning. Apenas, y así tengamos ya luego 30 años del servicio al Señor, no es suficiente. Quiero servirte más. Even if we've been worshiping the Lord for 30 years, you have to say, God, I want more. El problema empieza en el jardín del Edén. The problem all started in the Garden of Eden. No teníamos pecado, no teníamos mancha. We didn't have sin, we weren't stained. Dios nos había hecho igual que Él, God had made us in His image. We were the same as a Him. su imagen y semejanza. We were made in His likeness and His image. Pero luego vino el pecado original. But then the original sin came. Adán y Eva pecaron. Adam and Eve sinned. Se rebelaron contra Dios. They rebelled against God. Fueron hechos a la imagen de Dios. They were made in the image of God. Se podían entrevistar con Dios They talked to God y no morían. and they didn't die. Pero llegó el tiempo donde tenían que decidir. But there came a time where they needed to decide. ¿Vas a servir a Dios por amor? ¿Vas a servirlo porque quieres hacerlo? Do you want to serve God for love, or do you want to serve God because it's in you? Y ahí aprovechó
el enemigo And that's where the enemy came and took advantage. y disfrazado en una serpiente tentó a Eva And disguised as a serpent, he tempted Eve. y la engañó a Eva. And he deceived her. ¿Y cómo la engañó? And how did he trick her? Le dijo, no morirás, He said, you're not going to die, sino que vas a ser como Dios. but you're going to be like God. Van a tener el conocimiento de Dios. You're going to have the knowledge of God. No lo necesitan a él. You don't need God. Y ella miró el fruto And she saw the fruit. y lo vio apetecible. And she saw it to be very appetizing. Queremos hacer las cosas a nuestra manera. We want to do things our own way. Queremos hacer los tranvías, los recortes, el shortcut. We like to take shortcuts all the time. Queremos hacerlo como yo pienso. We want to do things the way I think is best. Pero era la manera que él quería ahí en ese Edén. But it was the way that he wanted to right there in Eden. Y no seguimos las instrucciones. And we just don't follow directions. Desde entonces tenemos un problema. So from then on, we've had a problem. Ya no nos entrevistamos con Dios naturalmente. We couldn't just talk to God naturally. Vamos a ir a Génesis 3:8. Let's go to Genesis 3:8. Y oyeron la voz de Jehová Dios que se paseaba en el huerto al aire del día. Y el hombre y su mujer se escondieron de la presencia de Jehová Dios entre los árboles del huerto. Then the man and his wife heard the sound of the Lord as he was walking in the garden in the cool of the day, and they hid from the Lord God among the trees of the garden. Se escondieron porque tuvieron miedo. They hid because they were scared. Ustedes han visto algún niño que ustedes lo conocen, su hijito, y ustedes le dicen, ¿dónde está? Algo habrá hecho. Have you ever noticed with your kids, if they're not there, you start thinking, what did you do? ¿Quién se comió las galletas? Who ate the cookies? Yo no, mami. It wasn't me, Mom. ¿Se acuerdan las mamitas, verdad? Moms, you remember this, right? Pues así mismo estaba pasando. Well, this is the same thing that was going on. Adán y Eva estaban escondidos. Adam and Eve were hiding. Se hicieron unos delantales de hojas. They made themselves some clothes out of leaves. Conocieron que estaban desnudos They realized they were naked, y se escondieron. and they hid. Y el Señor les dice, ¿dónde están? And God said, where are you? Él reconoció, hay algo extraño. He realized that something was wrong. Ya no me puedo entrevistar con I ellos. can't just talk to them. Y el Señor les dijo, ¿dónde están? And God said, where are Y you? ellos dijeron, aquí estamos And escondidos. they said, here we are, we're hiding. Tuvimos miedo. We were scared. ¿Por qué tuvieron miedo? Why were you scared? ¿Quién los engañó? Dice Dios. Who tricked you, said the Lord. Y entonces le empezaron a echar la culpa a todo mundo. So then that's where they started blaming everybody. Y desde ahí se inventó la señalización. And from there, pointing and blaming started. Ella fue. It was her. No, él fue. No, it was him. Y desde ahí se inventaron las tres excusas. And then they found the three excuses. Y nadie aquí es responsable. And no one was responsible. Desde ese momento perdimos nosotros la intimidad con Dios. From that moment, we lost our ability to have intimacy with God. Podíamos ver a nuestro Dios y no morir. We could see God and not die. En Éxodo 3, 18, 20. In Exodus 3, 18:20 dice, te ruego que me muestres tu gloria. Moisés no solamente quería oír la voz de Dios que le ordenaba, escribe estos mandamientos, y oír la voz de trueno allá en el monte donde se entrevistó con Dios. Él quería, Señor, muéstrame, Señor, tu rostro. No podrás ver mi rostro, dice el Señor. Moses called out for the glory of the Lord and he said, God, show me your glory. I will not move from here unless your presence comes with us. No podrás ver mi rostro porque no me verá hombre y vivirá, dice el versículo 20. Then verse 20 says, no one can see my face and live. Dios tuvo que hacer pasar toda su gloria delante de él. God had to make all his glory go before him. No podía verlo cara a cara, su rostro, conocerlo de frente. People couldn't see him face to face. They couldn't see him. Moisés no lo podía ver. Moses couldn't see him. Y le dijo, solamente verás mi espalda. And the Lord said, you can only see my back. Y Dios pasó y puso su rostro sobre su mano sobre su rostro para que no lo viera, y luego vio pasar su gloria. And when Moses saw the Lord covered his face so that he could only see his back.
Perdimos el privilegio de entrevistarnos con Dios cara a cara. We lost the privilege of being able to speak to God face to face. Ya no es normal, ya nuestra carne no lo desea. You know, now it's not even normal. Our flesh doesn't even want to talk to God. En Colombia me dicen que hay una iglesia donde los niños lloran por ir a la iglesia. There's a church in Colombia where they tell me that kids, they cry because they want to go to church so bad. Dígame dónde para mandar a mis hijos. Where? Because I want to send my kids there. Porque mis hijos no lloran, papi, yo quiero ir a la iglesia. Because my kids don't cry, Dad, I want to go to church. Mi hija está diciendo, papi, we're gonna talk en la casa. Mi hijita está pensando, vamos a hablar en casa porque yo sí quiero ir a la iglesia, papi. ¿Quién vive, amados? Hay algunos hermanitos aquí que hay que traerlos con la oreja así arrastradita para venir a adorar There al are Señor. some people that need to be dragged by their ears to come to worship God. En vez de salir saltando como David salía, a la casa del Señor iremos. Acuérdate, Señor, cuando yo iba saltando a tu casa, yo traía, Señor, a otros. Porque mejor es estar un día en los atrios, en las puertas de la casa de Dios, que 1000 fuera de ellos. Instead, we should leave our house jumping and rejoicing because we know that we're going to go meet our God. The Word of God says, better is one day in your courts than thousands elsewhere. Ya hay mucha excusa. There's so many excuses now. Hermano, ¿qué pasa? ¿Por qué se va a ir de la iglesia? You say, hey, why are you leaving church? No, es que no me saludaron. No one said hi to me. Es que me miraron mal porque no venía con los colores bien combinaditos. It's because they looked at me funny because I wasn't matching right. Lo único que encontré fue una camisa roja y medias verdes. The only thing I had in my closet was a red shirt and some green socks. Y me miraron feo. And they looked at me funny. Y sale enojado haciendo así. And people just leave. They're mad. Pero el pastor le dice, pero ¿y qué te hizo el Señor? And then the pastor says, but what did God ever do to you? Nos enojamos por la gente. We get mad because of people. Y Jesús jamás nos ha hecho nada. And Jesus has never done anything wrong to us. ¿Qué nos ha hecho el Señor? What has God done to you? Ya no tenemos esa naturaleza donde íbamos a la casa de Él para adorarle con gratitud. We don't have that nature anymore where we would just go before the Lord and want to meet with Him. Tenemos que solucionar eso. We need to fix that. Señor, que volvamos otra vez a ese estado original cuando tú venías y te entrevistabas con nosotros. We need to go back to that place where we can just speak to the Lord, where we would meet with Him. Vamos a pedirle al Señor que nos enseñe. So we're going to teach God we're going to ask God to teach us. Lo primero que debemos hacer es obedecerle a Dios. The first thing we need to do is obey God. Y Él nos dice, sé santos porque yo soy santo. And He says, be holy because I am holy. El apóstol Pedro nos lo revela. The Apostle Peter, he tells us this. El hombre siempre ha tenido desde entonces problema de alcanzar la santidad. Ever since then, man has always had this obstacle for trying to achieve holiness. El hombre se inventa también sistemas religiosos. Man even tries to make up religious systems. Como ya no puede entrevistarse con Dios, Since we can't meet with God, porque si Dios se le presenta, se muere esa persona. because if God were to show up to this person, that person would just drop dead. Entonces el hombre ve el sol, So man, you can say, we look at the sun, ve la luna we see the moon, y dice, si todas estas tormentas que están pasando, and we say, well, all of these storms that are going on, debe ser porque esos dioses están enojados. they say, well, it's probably because those gods are mad. Entonces se crea un sistema religioso So they create a religious system, y empieza a adorar al dios luna, and they start to worship God of the moon a dios sol, and the God of the sun, y tiene que guardar ciertas reglas. and they need to make these certain rules. Si falla en una, And if they mess up on one, entonces se enojó el dios sol y vino la sequía. so then the God of the sun was mad, and then there was a drought. Tengo que tratar de hacerlo de nuevo. So I have to try to do this again. No entran en una relación con el Dios verdadero. And they do not fall into a relationship with the one true God. Dios se le presentó a Abraham, God presented Himself to Abraham, el Dios verdadero, the true God, y le enseñó a adorarlo. and He taught him to worship. Pero luego los hijos de Abraham se olvidaron de entrar en la presencia de Dios. But then Abraham's children just left and forgot to come into the presence of God. Y cuando llegó Jesús, lo único que tenían era de nuevo regulaciones. And then when Jesus came, all the people had left were rules. No te pongas, Do not wear, no te cortes, do not cut, no
tienes que dejar las faldas más largas. You have to wear really long skirts. No te puedes poner. You cannot put. Entonces eran solamente regulaciones, reglas, So all of dogmas. these were just religious dogmas and rules. Cuando vino el Señor Jesucristo no lo reconocieron And when the Lord Jesus came, nobody recognized him porque Él no estaba obedeciendo esas reglas. because they weren't obeying. He wasn't obeying those rules. ¿Cómo el Señor de ustedes, el Jesucristo, cómo así que Él no se lava las manos antes de comer? They would say, what do you mean Jesus doesn't wash his hands before he eats? Él no puede ser un maestro He cannot be a teacher porque Él no guarda las reglas. No sabe que hay que lavarnos las manos antes de comer. because he doesn't follow the rules. Doesn't he know you have to wash your hands before you eat? Y el Señor les dice, ustedes no saben que lo que contamina al hombre es todo lo que hay en su corazón, And then Jesus responded, don't you know that what contaminates the human is what's in his heart? porque todo lo que comemos se va al desecho. Because everything that we eat just goes to waste. Pero de la profundidad del corazón habla la boca. But from the deepness of your heart speaks the mouth. Tenemos que estar libres We del have corazón. to be free, but from the heart. Ahí empezamos a entender cuál es la verdadera religión. That's where we really understand what religion is. Libérame, Señor. You have to say, God, free me. Haz un milagro en mí. Do a miracle in me. Yo quiero buscarte, Because Padre. I want to search you, God. Pretendemos ser santos, We pretend to be holy. obedeciendo reglas. We pretend, we're holy because we follow the rules. Tú no eres santo por las reglas. But you're not holy because of the rules. Tú eres santo por la sangre de Jesús. You're holy because of the blood of Jesus. Si te aplica la sangre de Jesús, When you apply the blood of Jesus, el Señor te santifica. then the Lord sanctifies you. El Señor me libera mi mente God frees my de mind todas esas reglas. of all of those rules. Sé santo porque yo soy santo, dice el Be Señor. holy because I am holy, says Hay the que Lord. buscar el origen de donde viene la santidad. We have to find the origin of where holiness comes from. Él dice, sé santos porque yo soy santo. He says, be holy because I am El holy. origen de la santidad es mi Dios, The origin of holiness is God. no los sistemas religiosos. It's not the religious systems. El sistema religioso es hecho por el hombre Religious systems are man-made para que te cortes igual. so that everyone looks the same. Imagina que todos empiecen a peluquearse igual que el pastor Imagine if everyone got the same haircut as the pastor. y le van a decir, ¿por qué tiene ese peladito ahí? And everyone's going to say, why do you all Porque- have a little bald spot? Porque tenemos que cortarnos como el pastor. Because we all have to cut our hair like the pastor. Imagínense, Can you imagine? lo que tenemos que parecernos a Jesús, amados. What we need to look like is like Jesus. Por la forma en que hablamos, What we need to look like is like Jesus. por la forma en que nos comportamos, In the way that we dress, in the way that we behave, por la forma en que perdonamos, in the way that we forgive, en la forma en que nos respondemos a las crisis. in the way that we react to tough times. En el momento difícil en que tenemos una crisis con alguien, In the moments where we're in crisis with people. nos olvidamos que somos cristianos. Well, in those moments, we forget we're Christians. Soy cristiano mientras todo vaya bien. I'm a Christian as long as everything's good. Hola, hermanita. Hi, sister. Hola, mi hermosito. Hello, honey. Qué bella amaneciste hoy. You woke up so beautiful today. Ay, pero si me contesta mal, But if she is mean to me, ahí sí nos olvidamos de que somos cristianos. then I'm going to forget that I'm a Christian. Y no es así, amados. And it's not like that. Es en el momento de crisis donde yo tengo que reconocer quién soy yo. It's in the moment of crisis where I need to realize, who am I? ¿Quién es el dueño de mi carácter? Who is the owner of my character? ¿Quién es el dueño de mis emociones? Who is the owner of my emotions? Ahí es en donde yo demuestro realmente, en ese segundito donde yo podría haber perdido todo. That's where I can show I belong to Christ. In that moment where I could have lost it. Señor, toma control de mí. So we have to say, God, take control of me. Porque la verdad es que no, en ese segundito que debíamos de haber conservado esa templanza, no lo hacemos. Because the truth is in that moment where we could have just been humble and calm, we just lost it. Toma control de mí, Señor. So we have to say, God, just take control of me. Pero tengo ayuda, But I have help. tengo el poder del Espíritu I have Santo. the power of the Holy Puedo Spirit. arrodillarme I can fall on my y knees pedirle al Señor perdón. and ask the Lord for El forgiveness. Señor me necesita bien firme. God needs me very strong. No puedo ser una persona que cambie. I can't be a person that just En changes. Santiago nos dice que no seamos de dos caras, The book of James tells us that we can't be two-faced.
Que no seamos de doble ánimo. We can't be of two sides. Eso es lo que dice doble ánimo, doble cara. That's what that means, two-faced. We can't be that way. Hoy somos arrastrados por algo, Today we're just, dragged by something. mañana por otra cosa. And then tomorrow by a different wave. El Señor no puede trabajar con But una God persona así can't insegura. work like that with a person who's so insecure. Dios nos necesita bien enraizados, God needs us to be deeply rooted. porque van a venir muchas crisis, Because many crises are going to come. van a venir muchos movimientos, Many movements are going to come. muchas enseñanzas. A lot of different teachings. Pero cuando usted las compara a través de la palabra de Dios, But when no you están bien enraizadas en la palabra de Dios. But when you compare them to the Word of God, you're going to notice that they're not deeply rooted in them. Son enseñanzas de hombre. They're just teachings made by man. Y la única forma de yo saber si son enseñanzas de Dios o de hombre The only way for me to realize if teachings are made by man or by God es conocer la fuente de la santidad. is for me to know the fountain of holiness. Me encontré una brújula I found a compass y me gustó. and I liked it. Pero cuando la puse así, But when I put it up, no me estaba señalando el norte. it wasn't pointing north. Yo quería ir al norte I wanted to go north. y me estaba diciendo no al sur. And it was saying no, south. No funciona. And this compass just doesn't work. Entonces noté que podía cambiarla. And then I realized that I could change it. Este compás se mueve a lo que yo quiera. This compass changes whichever way I want it to change. No sirve. It doesn't work. El compás tiene que mostrar solamente el norte. The compass, its function is to always point El north. norte es hacia Nueva York. And pointing north is, going towards New York. Yo lo sé porque le pregunté a un Boy Scout, I know this because I asked the Boy Scout before. porque yo no sabía para dónde quedaba el norte. Because I didn't know which way was north. Imagínense, vinimos desde Colombia hacia el norte y no sabemos dónde queda. Can you imagine? I came from Colombia going north and I don't know what way north is. Nos perdemos en un parquecito por ahí, no sabemos dónde está Letzi. We go to a park and we get lost because we don't know where the exit Y is. nos dice al norte. And they say, go north. Igual. El compás no lo podemos mover a nuestra manera. You can't move a compass whichever way you want. Nuestro norte es Dios. Our north is Jesus. Siempre tenemos que estar apuntando hacia Dios. And it needs to be pointing to God. Me dicen, vete que al sur, que allá están dando la última palabra, la última sensación del momento. Some people might say, go south because they're showing the latest sensation. No, yo me voy al norte, que You es say- en mi aposento alto, donde el Señor me da la palabra diaria, And you say, no, I'm going north because that's where I find my God, donde Él me alimenta, where He can feed me, donde Él me nutre. where He nourishes me. Yo no puedo cambiar el compás y ponerlo a mi manera. No es en donde tal persona. I can't change my compass because of one person. Porque si yo dependo de solamente una persona, Because if I just depend on a person, si esa persona Dios se la lleva, if that person, God takes them one day, entonces queda la persona en el aire. so then the people who followed Him, they just kind of float around. They don't know what to do Porque estaba dependiendo de una persona, because they were depending on de un them. ungido o de una ungida. They were depending on the anointed one. Yo los respeto mucho I respect that porque Dios los usa. because God uses them. Y le estamos pidiendo al Señor que el Señor nos dé de esa unción que se plante aquí en esta And iglesia. we're asking the Lord to bring His anointing and to bring those people here. Pero de aquí queremos sacar miles, cientos. Ahorita estamos hablando de cientos, pero después que podamos hablar de miles que van a salir ungidos y ungidas que saben dónde está su norte. We want to send out hundreds and then thousands of people from this church who know which way north is. Entonces lo que hice fue, yo también tengo, bajé en el iPhone, bajé mi compás. So on my iPhone, I downloaded a compass app. Queda hacia allá. So north is that way. Está bueno. Está viejito, sí, pero está bueno My todavía. iPhone's, a little late, but it still works. Pero hay un problema. But there's a problem. ¿Qué pasa si estoy en un bosque y se me acaba la batería? What happens if I'm in the middle of the woods and my battery dies? Ese es el problema de nuevo, de depender de otras cosas, de otros recursos. There's the problem again. We're depending on something, on different resources. Pero cuando dependo solamente de mi Señor, But when I depend just on God, esa fuente nunca me va a dejar. that fount is never going to end. Aleluya, gloria a Dios. Principio,
So here's the first principle. Yo no consigo la santidad por medio de reglas, regulaciones, ni por guardar días de fiesta, ni por dejar de comer esto o aquello, ni por ponerme cierta vestimenta, o por cortarme o no cortarme el pelo de cierta manera. No, okay, let's do it again. Yo no consigo la santidad por medio de reglas o I do not regulaciones, find holiness through rules or regulations, ni por guardar días de fiesta, or by keeping some days holy, ni por dejar de comer esto o aquello, or by stopping to eat these things, ni por ponerme cierta vestimenta, or by wearing certain clothes, o por a las mujeres si se dejan largo el pelo, or for el women cabello. if they keep their hair long or short. Porque el apóstol Pablo enseñaba que el cabello es la corona de la mujer Because the Apostle Paul taught that the hair was the crown of a woman. y que si se lo cortaba pues al menos que se pusiera un manto, And if she cut it, well, then she had to wear a veil. ¿verdad? Entonces, ¿qué hacemos con esa enseñanza? So what do we do with this teaching? Uy, pastor, aquí está escrito eso. Oh, pastor, it's written right here. Entonces el próximo domingo todo mundo con velo, por favor. So next week, everybody has to bring a veil over their heads. Nos metemos en un problema We'd be in a problem. porque esa enseñanza se la estaba dando Pablo a esa iglesia. Because Paul was giving this teaching to that church in Era that time. apropiada en ese momento. It was appropriate in that time. Pero ahora estamos nosotros en otros tiempos. But right now, we're in a different time. La enseñanza nunca cambia, Teachings never change, el contexto sí. but the context Yo does. no puedo seguir las regulaciones. I cannot follow regulations. Yo tengo que mirar es el corazón del hombre, I have to see the heart of man. el corazón del Señor I have to look at the heart of the Lord en esa persona and of that person que lo ama. and to love them. Imagínense una persona que esté pasando por un momento difícil, Can you imagine a person who's going through a very difficult time? cáncer, Cancer. está en quimioterapia They're going through chemotherapy y llegó a la iglesia and they come to church. y ese pastor que era bien estricto en la palabra, And this pastor was really strict in the word of God. entonces buscan el Nuevo Testamento So rapidito. he looks in the New Testament really fast No te raparás la cabeza. and he says, "You will not shave your head." Y así pasó una vez en la And iglesia. this happened one time at a church. Llegó un hermano de visita A person came as a visit, y no era que se rapaba, sino que no le crecía el pelo. and it wasn't that he shaved, it was that his hair just didn't Y el grow. hermano sacó y dice, vamos a leer la lectura del día. And then that's where the pastor said, "We're going to read the word of the Y day." buscó ese pasaje, And no he- te raparás la cabeza. And he looked at it and he said, "You will not shave your head." Religiosos. That's being religious. El Señor quiere es que el corazón de nosotros tenga la bondad y la compasión de God wants Dios. our hearts to be filled with compassion and love. Que busquemos la persona, For us to look at the people lo amemos. and for us to love them. Hay personas que están pasando dificultades diarias. There's people who are going through difficult times every day. ¿Qué hacemos con una persona que está teniendo tentaciones What do we do with people who are going through temptations? hacia las personas del mismo género? Through people of the same sex. Está teniendo tentación un hombre hacia otro hombre. If a person is having attraction between a man and another man, ¿Qué hacemos con una niña que está teniendo tentaciones hacia otra niña? what do you do with a young girl who's having attractions to another young girl? Si nos volvemos personas religiosas, If we become religious people, entonces nos volvemos personas que vamos a dañar a esa persona. we're going to become people, we're going to ruin them. Porque la Biblia es bien clara. Because the word of God is very clear. Dice que el que se echa con varón como con mujer no entrará en el reino de Dios. It says, "Whoever lies with a man as he does with a woman will not enter the kingdom of Lea heaven." todo, 1 de Corintios 6, ahí está You en can adelante. read all of 1 Corinthians 6, it's there. Pero si alguien se nos acerca a nosotros y nos dice, pastor, hermano, líder, estoy teniendo este tipo de tentación. But if someone comes to us and says, "Leader or pastor, I'm having these sort of temptations," Esa persona tiene que sentirse libre de que no le van a rechazar, that person needs to feel free that they're not going to be rejected, sino que la iglesia le va a abrazar y le va a decir, tenemos la solución, but that the church is going to hug them and say, "We have the solution. tenemos un Cristo poderoso We have a Jesus who is powerful, que al derramar su sangre preciosa that as he poured out his blood, nos liberta he de frees us toda opresión. of all oppression." Cree en el Señor Jesucristo Believe in Jesus y Christ, serán salvos toda tú y tu casa. and you will be free and saved, you and all of your household.
Sigue perseverando en los caminos, Padre, Keep persevering in the word of God. que hay promesas que siempre se van a cumplir. Because there are promises that will always be fulfilled. Si esa persona está teniendo esa clase de tentación, If a person is having this sort of temptation, es la misma tentación que está teniendo un casado que está teniendo tentación de adulterar. it's the same type of temptation that a married person is having when he wants to commit adultery. Lo mismo, It's the same. no hay There's diferencia. no difference. Es la misma tentación It's de the esta carne. same temptation of the flesh. Por eso ahí necesito acercarme a la fuente de toda santidad. That's why we need to draw near the fountain of all holiness. Enseñarle a la persona, vaya a la fuente. We need to teach people, go to the fountain. ¿Ves lo que la religión nos puede hacer caer? You see, this is what religion can't make fall. Por eso las personas no quieren venir a la That's why iglesia. people don't want to come to church. Porque dice allá lo único que hay en religiosos, Because fariseos, the only thing that is filled in the church is religious people and Pharisees hipócritas. and full of hypocrites. Lo que el Señor está buscando es gente que esté dispuesta a ser transparente, genuina. But what God is looking for is people who are willing to be transparent and genuine. Y ser transparente no quiere decir sin pecado. And being transparent does not mean being without sin. Quiere decir que reconozco mi pecado. It means that we're able to recognize our sin. Fallé. We can say, I failed. Señor, perdóname. God, forgive me. Me gusta mucho y me impresiona y admiro las clases de personas que desde el frente puede decir, tuve en este problema. I admire the type of people who can stand in front of a group of people and say, I'm tempted with this. Danilo Montero, Danilo Montero, por la televisión, millones mirando. through the television with many people, Latinoamérica, España, todos all of mirando. Latin America and Spain. Y él dice, ahora siendo el pastor de la iglesia allá en Houston, Texas, Lakewood. And he's now the pastor of Lakewood Church. Y dice, en el mejor momento de mi carrera, cuando yo estaba en la cúspide, He said, in the biggest moment of my career, when I was at the peak, la gente no sabía que era el momento más difícil de mi vida, de mi crisis. people didn't know that it was the most difficult moment of my personal crisis. Pensé que por mi talento yo podía hacerlo todo. I thought that because of my talent, I would be able to do it all. Y empecé a alejarme de Dios. And I started to fall away from God. Ya no lo buscaba como antes. I didn't search for him like I used El to. enemigo aprovechó. And the enemy took advantage. Cuando menos pensaba estaba mirando esta página web pornográficas. And before I knew it, I was looking at pornography on the web. Y fue una crisis en su vida espiritual y en su matrimonio. And that was a crisis in his spiritual life and in his marriage. Pero el Señor vino a su rescate de nuevo. But Jesus came to his rescue again. Volvió a acercarse otra vez a la llama que purifica. He came close again to the flame that purifies. Eso es lo que se llama transparencia. That is what's called No es transparency. que no hemos pecado y que somos santos. It's not pretending that we've never sinned and that we're holy. Es que tenemos estas fallas It's that we can present ourselves with faults. y necesito presentarlas delante de And Dios. to know that we need to give them all to Jesus. Necesitas tener un compañero. Tú, mujer, necesitas una compañera Woman, you need to have an accountability partner de oración and a prayer partner que tú le puedas abrir tu corazón con confianza. where you can open your heart and trust. No cualquier persona. Not just any person. Hay personas que son muy emocionales y a cualquier persona que llegó de visita le cuentan toda su vida. There's people who are just so emotional that whoever's the first person to walk in, they just tell them all their problems. Esa persona de visita dice, you got a problem. And the person who comes says, you have a problem. Tienes un problema. Tampoco así. You can't be like that either. Tienes que abrirte a personas que te pueden decir, mira, esto y esto no está correcto. You have to be able to open up to people who will tell you the truth. This and this is not Dios te right. va a dar un consejo a través de esa persona. God is going to use that person to give you good advice. Hay personas que se abren con todo el mundo, There's people who just open themselves up to everybody, pero no escuchan consejo. but they don't listen to advice. Vamos a ver una persona que se acercó a Dios We're going to look into a person that got close to the Lord y que fue cambiado. and he was changed. Moisés. Moses. Cuando vio la zarza ardiendo, él se acercó. When he saw the burning bush, he Él came dijo, close. algo está pasando ahí. He said, something's going on here. Parece fuego, pero esa zarza no se consume. It looks like
fire, but it's not burning. Entonces se acercó So he got close. y cuando estuvo lo suficientemente cerca le habló esa llama, una voz salió de ahí. And when he got close enough, a voice came out of the bush. Moisés, He Moisés, said, Moses, Moses, quítate las sandalias porque el lugar donde estás es santo. take off your shoes because where you're stepping on is holy ground. Y le habló el Dios, el gran yo soy. And the great I am spoke to Moses there. Se presentó Dios después de mucho tiempo After a long time, God showed up again. y él estuvo expuesto a la presencia de Dios por mucho tiempo también Moisés. And Moses was exposed to the presence of God for a long time. Y Moisés era una persona muy insegura, And Moses was a person who was really insecure. con muchos miedos He had fear of a lot of different things. y complejos. And he had a lot of self-image crisis. ¿Parece familiar? Does that sound familiar? También todavía. Sometimes we still deal with those things too. Nosotros hablamos de aquí al frente, You know, we talk about it from up here, pero a veces también se sufre de complejos. but sometimes we suffer from self-image crisis. Y cuando el pastor empieza a compararse con otro ministerio más grande, And then when I start comparing myself to other ministries that are bigger, y Dios nos dice, pero si yo no te quiero que seas como ese ministerio, and God says, I don't want you to be like that ministry. yo quiero que tú seas lo que yo quiero que tú I seas want you ahí. to be what you are. Tenemos que dejar eso. We have to stop those comparisons. Cuando pasamos tiempo con Dios, When we spend time with God, Dios nos da seguridad de quiénes somos, God gives us security of who we lo are, que Él quiere hacer contigo. what He wants to do with you. No te tienes que comparar con nadie. You don't have to compare yourself to anybody. No tienes que tener temor. You don't have to be fearful. El temor nos ata Fear binds us, y no nos deja hacer lo que queremos, and it doesn't let us do what we're meant to do, lo que podríamos hacer para or Dios. what we could do for God. Moisés era un hombre con todas estas debilidades. Moses was a man with so many weaknesses. Era terco. He was stubborn. Algunas mujeres ahí dijeron, igualito a mi esposo. Some wives said, just like my husband. Pero póngale atención porque cambiaron. But listen, because he changed. Póngalo la llama del fuego del Señor. Put him in front of the fire of God. Número 12:3. Numbers 12:3. 12:3. Y aquel varón Moisés era muy manso, más que todos los hombres que había sobre la tierra. Now Moses was a very humble man, more humble than anyone else on the face of the earth. Moisés era un hombre inseguro, He was insecure. acomplejado, He had so many image crises. terco He was stubborn. y airado. And he was mad. ¿A quién se parecía? Who does that look like? Hay unos que están diciendo la suegra. No, hermano, no metan Some la people suegra are aquí. saying my mother-in-law. Don't blame your mother-in-law. Airado. Mad. Mató a un egipcio He killed an Egyptian porque lo vio que estaba maltratando a uno de los suyos. Él se había dado cuenta quién era él ya. He realized that he was a Hebrew, and one day he saw an Egyptian mistreating one of his people. No soy egipcio. Me dijeron que soy del pueblo de Israel. He realized that he wasn't an Egyptian, that he was a Hebrew. Él ya se sentía que era el que iba a libertar al pueblo de So Israel. he already felt like he was the one that was going to free these people. Y cuando vio que alguien estaba maltratando a un israelita, And when he saw that an Egyptian was mistreating an Israelite, lo defendió con su propia ira. he took him with his anger Lo estranguló and he killed him. y le quebró el cuello. A veces no nos salen las cosas bien y queremos nosotros con la ira. ¡Ay, Sometimes Señor! things don't go our way and we just burn with anger. Y queremos convertirnos en los que ajusticiamos. And we want to become the judges. Y hacen la oración aquella, ¿verdad? And they make this prayer. Ilumínalo o elimínalo, Señor. God, illuminate him or eliminate him. No era así, era. ¿Lo eliminas o te lo elimino? Ira. Anger. Pero muchas veces con la ira nosotros matamos con una sola palabra. But many times with anger we kill with La just a palabra single nos dice word. que no le digamos ni a una persona estúpida, perdonen la palabra. The word, we can't call anybody stupid. No podemos. We can't. La Biblia dice que no podemos The Bible says we can't porque matamos su espíritu. because we kill a person's spirit.
Señor, expónme a tu llama. We say, God, just expose me to your flame. Mire lo que le pasó a Moisés. Look what happened to Moses. Se convirtió en el hombre más manso. He converted himself into the No había most hombre más, humble man. no había hombre más manso en toda la tierra. There was no man more humble than Moses. Y el Señor nos dice, sean mansos porque yo soy manso And God says, be humble because I am humble. y humilde de corazón. And be humble of heart. Esta pregunta cada vez la hago, pero yo les advierto, no levanten la mano. ¿Hay aquí algún humilde? Is anyone here humble? Levante la mano. Raise your hand. No la levante, Don't raise it. porque en el momento que usted la levanta, Because the moment that you raise your hand, dejó de ser humilde. you stop being humble. No hay ni un humilde. There's no one humble. Todos nos enojamos. We all get mad. A veces nos provoca ser como Moisés. Sometimes we want to be like Moses and just snap people's necks. Señor, expónme a tu fuego But we say, God, expose me to your fire y llévate todas estas cosas que no te convienen de mí, and Señor. take away all of these things that aren't good in my life. Quita terquedad, Take away all of the stubbornness. quita emocionalismo. Take away all of this like emotionalism. Emociones, sentimos emociones, pero al otro día estoy en el piso. We are emotional people. One day we feel it, and then one day we're just on the floor. We're dragging. Nos movemos por la emoción y no es así. We are moved by our emotions, and that can't be the way. Él nos da para cerrar en estos 5 minutitos. And we're going to close now in these last 5 minutes. En Primera de Pedro In 1 Peter 1:13 nos da Pedro unos consejos. Peter gives us a few pieces of advice. Primero, First, por tanto, ceñid los lomos de vuestro entendimiento, sed sobrios y esperad por completo en la gracia que se os traerá cuando Jesucristo sea manifestado. Gracias, therefore Padre. prepare your minds for action. Be self-controlled. Set your hope fully on the grace that has been given to you when Christ is revealed. Seamos sobrios en todos, We have to be self-controlled. no exagerados. Don't be exaggerated. ¿Qué es ser sobrio? What does it mean to be self-controlled? Se me viene a la mente cuando manejamos For el me- automóvil. For me, the first thing that comes up is when we drive. Dice que la ley tiene que tenemos que manejar siendo sobrios. We have to drive not being drunk. Nada de alcohol o droga podemos tener nosotros We que have to estemos be- bajo los efectos de droga o alcohol. We have to be totally clean. We can't be under the influence of anything. Tengo que estar en todos mis sentidos I have to be totally full on my senses, cabales. on point. Así mismo nos dice el Señor. That's what the Lord says too. Sean sobrios al servirme. You have to be self-controlled when you serve me. Usen todos sus sentidos. Use all of your senses. Tomen decisiones que glorifiquen el nombre de Dios. Make decisions that glorify the name of God En todo sentido. in every way. No puedo servir a Dios en una sola cosa. I can't just serve God in one little thing. Pero en esta, Señor, no me pidas. Oh, but in this area, God, no, I'm not going there. Yo puedo servir aquí a todo el pueblo pobre. I can serve here to all the poor people. Señor, pero esa persona esa persona es muy engreída. Yo But no these la people, no, soporto. I can't stand those No me people. pidas que le vaya a servir God, una. don't ask me to serve them. No, que vaya y se lo sirva a otro. No, go ahead and serve it to someone else. Otra persona, No, someone else, pero yo no. but not me. Y entonces sacamos miles de excusas And we just come up with so many excuses y no servimos and we don't serve. y no la oportunidad que me está dando el Señor And we don't take the opportunity that God is giving us de humillarme. to humble ourselves. Porque es solamente a través de la humillación que Because nosotros podemos vencer toda altivez. It's only through humility that we can conquer all pride. Seamos sobrios en todo, no exagerados. We have to be controlled Esperar por completo en la gracia de Dios, and set our hope fully on the grace given to us by Christ que os traerá cuando Jesucristo sea manifestado. that will be given to us when Jesus Christ is revealed. También la sobriedad quiere decir conocimiento. Also, sobriety means knowledge. Tengo que tener un entendimiento completo de Dios, I have to have a profound and complete knowledge of no Christ, parte de Él. not just partial. Hay personas que hoy se han enterado solamente de la parte de la prosperidad. There's people who nowadays
Sundays are only focused on the prosperity teachings. Esa es una parte de él. That is a part of it. Dios prospera el que God prospers. cuando conocemos los principios, Dios quiere prosperarte. When we know the principles of the gospel, God wants to prosper El us. primer principio es saberle dar el diezmo a Dios. And the first thing is we need to know how to give our tithe to the Lord. Tú eres fiel en eso, el Señor te prospera. When you're faithful in that, God will prosper you. Pero no, eso no quiere decir que entonces yo ya he madurado. So that just doesn't mean that once I learn how to do that I'm a mature Christian. Solamente conozco una parte de Dios. I just know one part of God. Dios quiere que tú conozcas todo su carácter. God wants you to know all of his character. A Dios se le conocían por diferentes nombres. God was known by many different names. Jehová Jireh, Jehovah Jireh. el Dios que provee. He is the God who provides. Él es el que me ha provisto de todo. He's the one that has provided my every need. Nunca nos ha hecho falta nada. Él nos provee y nos da más y más. We have never been in want because he just gives us more and more. Pero Dios también quiere que conozca a Jehová en Kadesh, But God wants us to know Jehovah M. Kadesh, el Dios que me santifica. the God who sanctifies me. Tengo que conocer todo el carácter de Dios. I have to know all the character of God. No un conocimiento superficial de Dios. Not just a superficial knowledge of him. Tengo que tener un conocimiento con experiencia. I have to have a knowledge that is connected with experience. No conozco solamente el Dios que me provee. I just don't know the God who provides, Conozco el Dios que me santifica. but I know the God who sanctifies me. Que cuando estoy en el peor momento de tentación, That when I'm in my worst moment of temptation, puedo mirar a mi norte I can look to my north y decirle, Señor, Padre mío, tú eres el Dios que and say, santifica. God, you're the one who sanctifies me. Limpia mi mente en estos God, momentos. clean my mind right now. Dame la fortaleza, Señor. Give me the strength. Tengo un pensamiento. I have a thought. No se lo he contado a mi esposa. I haven't told this to my wife yet. Tengo un truquito para los varones. I have a little trick for the men. Cuando ustedes están sintiendo aquello así de que esa atracción, When you're in that temptation, when you're feeling attracted to someone, usted dice, mejor es un día en los atrios, say the verse right now. Better is one day. en la casa de Dios, Better is one day in the Lord's house que tener 1000 aventuras fuera de ella. than to have 1,000 adventures away from Jesus. Inmediatamente se va. And then that thought immediately goes away. Tengo mi pensamiento libre. Now my mind is free. Porque qué varón no tiene esas peleas. Because what man doesn't have those struggles? Pero más bello es poder caminar con la amada esposa. But the best thing is to be able to walk with my beloved wife. Mirándonos a los ojos Looking each other in the eyes y poder decirle, and be able to tell her, Dios me ha dado la fortaleza God has given me the strength para poderte decir que te he sido fiel. to be able to tell you that I have been faithful. Porque conozco al Dios en Kadesh, el Dios que santifica. Because I know the God M. Kadesh, the one who sanctifies. Dios puede sacarnos adelante. God can bring us forward. Acerquémonos a la llama de Dios. So we need to go closer to the fire Y of the ce- Lord. y cerrando, dice en el 14, And closing, como hijos obedientes no os conforméis a los deseos que antes teníais estando en vuestra ignorancia. it says, as obedient children, do not conform to the evil desires you had when you lived in ignorance. Obediencia. Obedience. Qué palabra difícil ahora, pastor, me tiró al cierre. That is such a hard word. Oh, now I can't do it. Obediencia. Obedience. Esa palabra no me gusta. I don't like it. Esa me la repetía mi papá y mi mamá. Everyone always repeated it Y to me me. decían, porque fuiste desobediente, And they said, because you were disobedient, vete a orar en esa esquina. go pray in that corner. Y ahorita que me dicen orar, And now when they tell me to pray, me recuerdo de mis papás. I remember my parents. Me ponían a orar con las manos arriba They would make me pray with my hands in the air y con granos de frijol en las rodillas. and with kernels of beans on my knees. Eso no es así. That's not the way it is. Obedecer a Dios es lo más lindo. Obedience to God is so beautiful.
Tenemos que obedecerle en gratitud. We need to obey him in gratitude. Enseñar la palabra a nuestros hijos como que si ellos dice la palabra que es como miel a la boca. And we have to teach it because the word of God says that his word is like honey. Los judíos le enseñan un versículo To the Jewish people, they teach them a verse, y le dan un poquito de miel al niño and then they give a little bit of honey to the child para que él pueda decir, tu palabra es como miel a mi boca. so that the child can learn to say, your word is like honey to me. La obediencia tiene que ser natural. Obedience needs to be natural. Amén. No puede ser forzada. It can't be forced. Dios no fuerza a nadie. God doesn't force Él anybody. quiere que vayamos a Él en But amor, he wants us to come to him in love, sumidos totally full en la llama de su espíritu. and consumed in his fire. And Dios, dale pensamientos nobles, pensamientos sublimes de tu presencia, Padre. Quémalos con la gloria de tu nombre, Señor. Cambia, Señor, su naturaleza. Padre mío, mira princesitas tuyas, princesitas llenas, Señor, de tu espíritu. Venga, Cristina, para que me ayude. La hermana Marita. Ayúdenme a ministrar a las niñas.